Мыкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэлъхьэн жыхуиӏэм теухуауэ, темыхуэу зыгуэр къыхэплъхьэн жыхуиӏэр, ар икӏи тӏэкӏу зыщхьэщыхауэ къыдгурыӏуэн хуей. Зытемыхуэныгъэ псор икӏи диным игъэхьэрэму, ар имыгъэдахэу щыткъым, атӏэ езы диным хуит дыкъищӏыжауэ, мыхуэдуи, мыхуэдуи, мыхуэдуи еплъыкӏэ щыӏэну дыхуиту ауэдэу щыӏэщ. Ахэракъым мыбы зи гугъу ищӏыр. Атӏэ диным хуит къимыщӏауэ, лъабжьи имыӏэу нэгъуэщӏ зыгуэр къыщыхалъхьэм и дей. Мис а зэмылӏэужьыгъуэу блэжь хъууэ куэд хэтщ дэ ди диным. Абы зэреджэр ихтилаф тэнэууэ. Ар зытемыхуэныгъэ дыдэуи щыткъым, атӏэ зэмылӏэужьыгъуэу ара. Мобыи ухуитщ, мыдрейми ухуитщ, мыдрейми ухуитщ, мыуэдэуи пщӏэну ухуитщ, мыдрейм хуэдэуи пщӏэну ухуитщ къыбжиӏэу ара. Псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэным и еджэкӏэм теухуауэ Зэмылӏэужьыгъуэу куэд къэкӏуа, блым нэс, пщӏым нэс зыщ. Ахэм псоми ухуитщ. Мис ар зытемыхуэныгъэкъым. Абы щыщу зыгуэрым зыгуэр къыхилъхьамэ е къыхилъхьакӏэ уемыджэу, нэгъуэщӏ уэ зэрумыщӏэ гуэр е узэримыджа гуэркӏэ еджэу плъэгъуамэ, мыбы псалъэмакъ къытхилъхьар, мыбы ди жэмыхьэтыр екъутэ жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэ. Щытмэ ар езы диным хэт. Ауэдэ дыдэуи мыткӏэ, псалъэм папщӏэ, азэным и къеджэкӏэм теухуауэ зэмылӏэужьыгъуэу щыӏэщ. Фщӏэрэ ар? Да, ди муӏэзинхэр. Азэн а дэ тщӏэм и закъуэкъым, нэгъуэщӏ къеджэкӏи щыӏэщ. Сыт хуэдэ щыӏэу фщӏэр? А? Тыркубзэкӏэ. Тырку азэныр Тыркум диныр ягъэкӏуэдыну, диным и цӏэр ящагъэгъупщэну, щагъэгъупщэну яужь щихьам щыгъуэ, псори зэрадзэкӏауэ щыта хьэрыпыбзэкӏэ зыри ямыгъэпсэлъэн щхьэкӏэ. Уеблэмэ азэнри тыркубзэкӏэ къаджэу ящӏауэ щыта. Ара зи гугъу фщӏыр? Ар нэгъуэщӏ, мис ар пэж дыдэу диным имыдэ гуэр. Ауэ диным идэу езым къыхэщахэм щыщ азэн къеджэкӏэм деж зи гугъу ищӏыр азэн дыдэра, ауэ азэныр ӏэпэкӏэ щэхуу жыпӏэу, итӏанэ макъкӏэ жыпӏэу, мис ауэдэ къеджэкӏэ щыӏэ, тӏэу жыпӏэу. Икъамэм и къэхьыкӏэри зэмыщхьу къокӏуэ, нэхъ кӏыхьу щыӏэ, нэхъ кӏэщӏу щыӏэщ. Субхьанэкэм и къеджэкӏэр зэмылӏэужьыгъуэу къокӏуэ. Ара? Субхьанэкэ щыӏэщ, нэгъуэщӏу уэджэхьту уэджхие лиллэзи фэтӏэрэ ссэмауат жиӏэу зэмылӏэужьыгъуэу щыӏэщ. Суджуду сэхур къащти, ар дапщэщ щащӏыр, сэламым ипэ, хьэмэ иужь зэмыщхьу къокӏуэ. Аттахьиятым и къеджэкӏэм теухуауэ зэмыщхьу къэкӏуауэ щыӏэ. Нэгъуэщӏи нэгъуэщӏи куэд щыӏэ, мис ар зытемыхуэныгъэкъым, атӏэ хуитыныгъэура, мобыи мыбыи ухуиту къакӏуэра. Кӏуэ, ахэр псори зы мэжджытым къыщекӏуэкӏын хуейуэ, ахэр псори махуэ къэс пхъуэжу цӏыхухэм ебгъэлъэгъун хуейуэ щыту аракъым. Ауэ зыщӏыпӏэ дей ущрихьэлӏэу щытмэ, уэхьэхьей, мыхэм диныщӏэ къахьа, мыхэм захъуэжащ жыпӏэу, ауэдэу уахэлъэдэн хуэмейуэ ара. Икӏи ара къэхъур, мис ауэдэу езы диным хуит ищӏа пэтрэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зэмыщхьу илэжьа пэтрэ, итӏаникӏи дэ езым дызэса, дэ езым къытлъэӏэса, Зыхэтхам темыхуу зыгуэр тлъагъуу щытмэ, абы занщӏэу зеддзыну дыхьэзыр. Ауэ абы зыщеддзым и дей Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зеддз хуэдэу къызыщыгъэхъур. Арат зэрыщыт дыдэри ар.